Si Jarot, Bang Joni, si Unyil. Pokoknya gua harus tagih. Gak ada alasan, gak ada toleransi. Kemarin gua ke rumahnya, gak pernah ada tuh orang. Sekarang gua harus dapat minimal salah satu dari mereka. Lumayan, dapat gorengan lah buat makan ini. Bagaimana kita mah pengangguran mah. Pagi gorengan, siang gorengan. Lumayan dikit-dikit mah buat nyambung hidup. Lah, kebetulan banget. Rod! Rod! Aduh, si Abdul lagi. Ah, repot gua ngurusannya. Rod! Ya lu, sini. Ya Dul ya, gua ke situ. Ah, bawel. Gak bakalan lagi gua kasih lu. Sini, Rod. Ah, hari ini lu gak bakalan gua kasih kesempatan kabur lu. Iya. Ah, bawel banget lu mah. Tuh. Gitu banget sama temen, gak ada toleransinya. Bukan begitu, Rod. Kesepakatannya gimana? Kira gua tagih aja, galakan lu. Kemarin lu pinjam duit sama gua kayak pengemis. Kayaknya capek banget Dul hari ini lu. Udah lu nggak usah baik-baikin gua, ya capek lah. Gua ke rumah lu, ke Bang Joni, bawa gorengan nggak ada. Enak. Gorengan cita rasa baru Dul. Nggak bisa kepancing, Rod. Deket si emak ini. Cobain dulu. Gua juga lapar. Enak ini mah Dul, terbaru. Ini pisang bolennya aja. Pisangnya ini pisang raja dong. Huh? Enak banget ya. Masih anget. Kan paling enggak dia lupa sama nagih utang ke gua. Enak kan, Dul? Ini pisangnya lu, pisang bolen, Dul. Oh, bener, Rod. Gua lagi lapar. Dul. Ngomong-ngomong, Rod. Tetep, Rod. Nih, catatan lu, Rod. Dul. Kalau gorengan tuh kalau nggak sama kopi nggak enak, Dul. Enak tuh kalau sama kopi hitam tuh. Mantep banget tuh kayak Bener. Apalagi gorengan, ini gorengan tempenya, aduh, sama kopi hitam, melayang kopi udah. Ya? Iyalah. Iya. Mau kopi? Mau, Rod. Tapi Rod ini gua beliin dulu kopi. Enak kopinya, tenang aja. Lu mah tinggal makan gorengan, kopi gua beliin, tungguin. Ih, baik bener sih Jarot. Tahu banget gua lagi lapar, belum ngopi. Pokoknya nggak akan lepas tuh hari ini si Jarot. Kudu bayar. Nih, Dul, gua mah cepet, sat-sat gitu gua mah kalau sama temen tuh, menjamu temen tuh nggak pernah perhitungan, gua mah sat-sat ya kan tuh. Nih namanya kopi hitam, Dul, tuh. Yeah. Lu baik bener, Rod. Lah, lu mah kayak baru kenal gua aja, Dul. Ya kan, oh, ya, Rod. Baik, Dul. Tadi pagi lu kemana, Rod? Gua ke rumah lu. Ada gua mah, Dul. Biasa, kalau pagi-pagi kan gua ngerjain tugas rumah, Dul. Ini kesepakatannya gimana nih? Ini udah 1.500.000. Dul, tahu nggak filosofi kopi? Ini ada filosofinya, Dul, kopi. Masa iya, Rod? Lah, tinggal minum doang kok. Yeah. Gua baru tahu kopi ada gua jadi ini filosofi. Ada, Dul. Jadi di semua hal, di semua aspek tuh ada filosofinya, Dul. Nih, kalau kopi tuh filosofinya begini, Dul. Dulu gua ngarang cerita dulu ini biar dia lupa ini. Gini, Dul, filosofi kopi, Dul. Nih, kalau kopi pahit, siapa yang disalahin? Gula, ya kan? Terlalu banyak gulanya. Ya oh kan? Iya. Kalau kita minum kopi pahit, kurang gula. Kalau kopi kemanisan yang disalahin siapa? Iya. Gula juga. Gula, ya. Kebanyakan gulanya kopinya. Kemanisan jadi nggak enak. Kemanisan tuh. Jadi gitu, orang mah hidup mah harus ikhlas, Dul. Ya kan? Kayak minum kopi tuh harus ikhlas. Walaupun gula mah nggak pernah disebut-sebut mempengaruhi cita rasa kopi, tetap aja disalah-salahin gitu, Wih, Dul. Ini hangat banget nih, kopi tuh. Enak banget ya. Bismillahirrahmanirrahim. Harus pakai ilmu ikhlas, Dul. Aman, lumayan, paling nggak dia nggak nagih utang sama gua, aman. Apalagi ya, aduh. Jadi gitu ya, Rod ya. Jadi kita harus ikhlas ya. Iya, Dul lah, harus ikhlas, Dul. Orang hidup tuh kalau ikhlas tuh apa aja berkah, Dul. Ini gua aja nih, gorengan gua belum makan sama kopi, ikhlas gua mah diminum sama dimakan sama lu. Begitu. Lu teman paling baik. Ya. Kapan? Iya. Rod, ngomong-ngomong, Dul. Motor lu mana motor? Nu depan. Lah itu. Gua minjem motor lu lah. Buat apa sih, Rod? Tadi sekalian gua beli pulsa, lupa. Lah elah, Rod, beli pulsa. Ini gimana nih? Gua beli pulsa dulu gua, belum isi paket, nggak enak ini. Tapi ini gimana Ntar kesepakatannya keluarga. Nih? Hari ini bayar kan? Ya iya, gua mau ngisi pulsa dulu. Lu mau beli pulsa berapa sih, Rod? Pakai Ya nggak pakai banyak motor sih. Tinggal jalan ke depan, Cuma gua, belok kiri, belok kanan itu ada sih mas-mas konter. Jauh lumayan. Mobil goceng sih, nggak banyak gua mah. Lah, Rod, beli goceng aja pakai motor. Jauh, Dul. Itu mah bolak-balik gua. Duh, Ah, ngabisin lu mah bensin doang, Rod. Berteman sama gua kagak dengerin tadi, Dul. Kita tuh harus apa? Ikhlas. Ya iya. Gua aja gorengan udah dimakan, kopi udah diminum sama lu, gua ikhlas, nggak perhitungan berapa-berapanya. Apa pinjem motor doang lu pakai perhitungan. Ikhlas mah semua urusan lancar, Dul. Ini lu lagi keliling nagihin utang lancar. Udah, gua pinjem dulu motor lu. Yaudah, jangan lama lu, Rod. Iya, enggak. Ada benernya juga ya si Jarot. Gua harus ikhlas. Lah, lu kenapa, Rod? Ngos-ngosan kayak orang kecapean gitu. Capek lah gua, Dul. Lari dari konter si Mas tadi ke sini. Gua takut kehujanan. Lah, lu kan pakai motor gua. Motor lu tiba-tiba mogok, Dul. Mogok. Karbunya kemasukan air. Masukan air. Iya, Ini kan nggak hujan, Rod. Parah itu mogok tadi kemasukan air. Lah elah, Rod. Kalau kemasukan air mah tinggal lu bersihin, lu buang air, lu tiup. Hidup lagi tuh motor. Ih, susah, Dul. Susah? Jadi gini ceritanya nih, begitu gua nyampe konter, Hah? Ya kan? Tuh, motornya kan gua parkirin deket Hah? konternya tuh, Hah? Konter si Mas. Nah, konter si Mas kan deket pinggir kali tuh. Hah? Gua beli pulsa, begitu gua nengok, motornya udah nggak ada. Lah kok? Taunya kesenggol anak-anak, jatuh ke kali, Dul. Jadi ya, kemasukan air semua motor lo, nganyut. Rod, pokoknya gua nggak mau tahu. Lu harus tanggung jawab. Itu motor baru gue cuci, baru gue isi bensin full. Rod, PA, aduh. Ngapa juga nggak tanggung jawab? Ya lu lah, lu kan pinjem motor gua, lah lu tanggung jawab. Ini udah 1.500.000 ditambah motor. Tak dulu, bukan masalah bahas utang ini. Yang jatuhin motor lu siapa? Anak-anak. Lu tanggung jawabnya ke anak-anak lah. Gua nggak mau tahu, Rod. Lu yang minjem, ya lu tanggung jawab Lu lah. yang nggak bisa lah. Lu kalaupun bawa ke pengadilan dituntut, gua nggak akan bersalah. Yang jatuhin siapa? Anak-anak. Ada kok saksinya tukang konter. Ah, enggak. Masa gua harus jawab kayak gitu nih. Ah, Rod, nggak mau gua. ini motor gua. Ah, Aduh, bodoh. Aduh, gua pusing banget nih. Gua jadi bingung sendiri. Nagih hutang. Dia muter-muter. Ada aja alasannya. Ada aja obrolannya. Sekarang motor gua tahu di mana? Ada di kali. Aduh. Dasar geblek nih si Jarot nih. Yang blow on gua. Apa si Jarot sih? Aduh. Tapi lumayan. Dapat gorengan sama kopi.